Gracias, Señor Dios, por esta mañana tan preciosa. Amen. Amanecer contigo, Padre. Te agradezco, Señor. En realidad, Señor, carga, Señor. Tenemos tantos problemas. En realidad, Señor, queríamos respuestas, Padre. Queríamos, Señor, solución, Padre. Quizás esta noche, yo sé, Señor, que tú nos has respondido, Señor. Has solucionado nuestros problemas. Has cambiado nuestro corazón. Has cambiado nuestra mirada. Quizás ahora vamos a otro rumbo. Ese rumbo hacia ti, Señor. Gracias, Padre. Gracias, Señor. Tú eres el mismo de ayer, hoy y por todos los siglos. El Dios de Abraham, el Dios de Isaac, el Dios de Jacob, el Dios de los patriarcas, el Dios de Moisés. Oh Espíritu Santo, que estaba en la salsa ardiente en la forma de la columna de fuego, es el mismo hoy. La misma columna de fuego, el mismo Espíritu Santo, en el oficio de Hijo de Dios, intercediendo por nosotros, Padre. Gracias, bendito Dios. Gracias, Padre. Gracias, Señor. Gracias, Padre. Te respeto. Gracias. Gracias, Señor. Gracias. Gracias. Un aplauso fuerte a nuestro Señor Jesucristo. Ahora sí vamos a alabar al Señor. Y después de alabanza, en realidad yo quisiera escuchar a nuestro hermano Santiago. No sé si estará